Sevgili dostlarım, hepinize merhaba. Bu yayınımızda sizlerle birlikte borsaya bakacağız. Ardından dolar Türk lirasını inceleyeceğiz. Son yaşadığımız büyük afetin 6 Şubat biliyorsunuz Kahramanmaraş depremi. Orada çok sayıda canımızı toprağa verdik. Öncelikle onların hepsi için Cenab-ı Allah'tan rahmet, geriye kalan yakınları için de Rabbimden sabırlar dileyerekten yayınımıza geçelim. Borsa İstanbul'la ilgili, dolarla ve altınla ilgili uzun zamandır video yapmadım. Bunu etik bulmadığım için yaptım. Bir sürü canı toprağa verdiğimiz için bizlerin ekonomik konuşmasını burada doğru bulmadığımdan dolayı arkadaşlar uzun bir süre yayınlarıma ara verdim. Bugün itibariyle borsa analiziyle başlayacağız. Ardından da doları sizlerle birlikte değerlendireceğiz. Dolar Türk lirasına geçmeden önce hemen borsaya bakalım. Borsada da deprem felaketinin ardından arkadaşlar biliyorsunuz işlemler açık bırakıldı. Her ne kadar da bunu etik bulmasam da bu yanlıştan geri dönüleceği yönündeki düşüncelerim mevcut. Çünkü birçok kişinin toprak altında olduğu süre içerisinde Borsa İstanbul'un açık tutulması gerçekten etik olmadı. Borsada aşağı yönlü sert hareketler yaşandı ve bu hareketlerin ardından da tekrardan bir toparlanma süreci içerisine girildi. Tabii bu kayıplar o zaman zarfı içerisinde nasıl düzeltilebilir? Bunu da hep birlikte zaman içerisinde göreceğiz. Borsa İstanbul 5025 puanla haftayı kapattı. 5020 puanlı Borsa İstanbul'un yukarı yönlü kapatması bizler için ne anlam taşıyor? Bunu da hep birlikte burada değerlendireceğiz. Borsa İstanbul'da 4 saatlik grafik üzerinde baktığımız zaman arkadaşlar bizler gene teknik olarak ABC düzeltmesi içerisindeki bir Borsa İstanbul'da bir D düzeltmesi şeklinde hareket görebiliriz. Buradaki hareketin de 5800 puan civarına doğru Borsa İstanbul'da yukarı yönlü hareketi hala da yukarı götürme ihtimali oldukça yüksek. Diğer yandan baktığımız zaman hükümet tarafından desteklenen bir Borsa İstanbul gözden kaçmıyor. Aşağı yönlü hareketlerde panik yapmamak önemli olacak. Çünkü her aşağı yönlü hareket Borsa İstanbul'da birer alım fırsatı olarak değerlendirilecektir diye düşünüyorum. Seçim öncesi Borsa İstanbul'da hükümet kanadının özellikle aşağı yönlü hareketler istemeyeceği ve tekrardan toparlanan Borsa İstanbul'da 5800 puan civarındaki şu hareket önemli olacak. Çünkü burada bu 5800 puan seviyesi bir W şeklindeki teknik analiz yönteminde gördüğümüz bir yukarı yönlü yükseliş hareketinin kırılma seviyesi olarak da takip edilebilir. 5800'ü yukarı yönlü kırabilir ve burada bir kalıcılık sağlayabilir ise Borsa İstanbul yatırımcıları buradaki hareket 4400 yani 1400 puan daha Borsa İstanbul'u yukarı çekme ihtimali oluşur. O da bizlere Borsa İstanbul'da bir 7200 puan seviyesine doğru rally sayılabilecek bir yükseliş alanı beraberinde getirebilir. O yüzden Borsa İstanbul yatırımcısı arkadaşların dikkatli olmasında fayda var sevgili dostlarım. Dolar Türk lirasına baktığımız zaman sevgili dostlarım dolar Türk lirasındaki özellikle 18 lira 80 kuruşun hep birlikte sizlerle birlikte önemine değinmiştik. Buradaki 18 lira 80 kuruş maalesef ki aşılmış durumda. Haftalık ve günlük kapanışlarda 18 lira 80 kuruş üzerinde dolar kurunda görülmeye başlandı. Bu 18 lira 80 kuruş neden önemliydi ve Merkez Bankası neden buralarda baskıya daha fazla müdahil olmaya çalışıyordu? Bu da çünkü 18.80 üzerindeki teknik görünüme baktığımız zaman dolar kurundaki 19 lira 50 kuruş seviyesindeki bandın açıldığını sizlerle birlikte burada görüyoruz. Tabi bu da dolar kurunda yukarı yönlü isteğin artık 19 lira 50 kuruş civarına doğru daha istekli bir şekilde, daha hevesli bir şekilde gitmesi anlamı taşıyordu. O yüzden Merkez Bankası burada her ne kadar da 18.80 üzerinde baskı kurmaya çalışsa da dolar kuru 18.80'i yukarı kırarak haftalık bir kapanışta yaparak 19 lira 50 kuruş seviyesine doğru hareket etmeye yavaş yavaş başlamış durumda. Tabi depremin etkileri 1999 yılındaki deprem sonrasındaki dolar kur hareketlerini de incelediğimiz zaman sevgili dostlarım burada da 99 depreminden sonra ilk 3 ay içerisinde dolar kurunun 400 liralardan 700 küsür civarlara doğru bir artış gösterdiği görüyoruz. Uzman ekonomistlerin söylediğine göre de depremin maliyetinin 50 ile 70 milyar dolar arasında Türkiye'ye bir maliyeti olacağı da göz önünde bulundurursak dolar kurunda yukarı yönlü bir devalüasyon sürecinin yaşanma ihtimali de yüksek gibi gözükmekte. Tabii Türkiye hükümeti Merkez Bankası'nın alacağı tedbirler doğrultusunda gene dolar kurunu sizlerle birlikte zaman zaman analiz etmeye devam edeceğiz. Şu an kısada baktığımız zaman 19 lira 50 kuruş seviyesine doğru dolar kurunda bu atakların
yukarı yönlü devam edeceği düşüncelerim arasında. Bu arada Standard Chartered'ın yapmış olduğu biliyorsunuz açıklamalar var. Onlar da dolar kurunda 36 TL civarına doğru bir yukarı yönlü hareket beklediklerini. Bunun gerekçeleri arasında ise arkadaşlar mevcut hükümetin seçimleri kazanıp buradaki politikalarını devam ettirmesi koşulunu öne sürmüşler. Bu koşulda dolar kurunun da 36 TL civarına doğru yukarı yönlü hareket edeceğini bildirmişler. Ayrıca mevcut hükümetin seçimi kaybetmesi durumunda ise yeni gelecek hükümetin de dolar kurunda 20 ile 28 TL arasında bir fiyat aralığını beraberinde getireceğini söylemişler. Şimdi Standard Chartered'ın yapmış olduğu bu açıklamalara sizlerle birlikte teknik analiz yöntemini kullanaraktan bakacak olursak benim için kısa vade, orta vade ve uzun vade 3 tane kanal aralığı var. Şimdi kısa vadedeki 18.80 benim için önemli bir kanal aralığıydı. Bunun 19 lira 50 kuruş seviyesindeki bir kısa vade kanal bant aralığı takip edilmeli diye düşünüyorum. Şimdi orta vade dolar kurunu alıp daha uzun vadede ben dolar kurunu elimde tutmak istiyorum diyen arkadaşlarımız için ise 20.55 bakın şuradaki 20.55 seviyesi ve bu kanalın haftalıklarda özellikle takip ettiğimiz zaman 20.55 üzerinde kapanışlar başlaması buradaki 26.91 kanalını açacaktır. O yüzden orta vade yatırımcısı arkadaşlarımız için de 20.50 ve 26.91 ikinci dolar TL kurunda teknik analiz yöntemiyle takip edilecek olan bir hedef, orta vade hedefi olarak 2023 yılı içerisinde takip edilebilirliği yüksek diye düşünüyorum. Şimdi Standard Chartered'ın yapmış olduğu açıklamalar doğrultusunda dolar kurunda uzun vadeli 36 lira hedefi. Burada da arkadaşlar aylık kapanışlar takip edilmesi lazım. Aylık kapanışlarda da daha agresif yukarı yönlü bir kere hareketlerin başlayabilmesi için öncelikle dolar kurunun aylık kapanışlar seviyesinde 22 lira 73 kuruş seviyesi üzerinde kalmayı başarması lazım. Eğer ki bu 22 lira 73 kuruş seviyesi üzerinde dolar TL kuru kapanışlarını yapmayı başarabilir ise o zaman bizler için ilk hedef bölgesi 25.30, onun üzerinde 27.85 ve daha agresif durumlarda ise bu çoğu bizim yerli analiz uzmanlarının da beklentisi doğrultusunda 30 TL civarına doğru buradaki agresif hareketi dolarda başlatacak olan işte o zaman sinyali bizlere getirebilir. O da uzun vadede 22.73 yani aylık bazdaki kapanışlarda takip edeceğiniz seviye 22 lira 73 kuruş seviyesi olmalı. Buradaki hareket ilk etapta 30 TL civarına doğru dolar kurunu yukarı yönlü götürebilir. Standard Chartered'ın yapmış olduğu 36 TL tahmini de arkadaşlar işte buradaki 22.73 seviyesinden maalesef ki geçiyor. Aylık kapanışlarda yükün daha fazla doğal afetlerden kaynaklı olarak, cari açıktan kaynaklı olarak buradaki yükün daha fazla Merkez Bankası'nın üzerinde artmasıyla birlikte 22 lira 73 kuruşlar seviyesine doların yerleşmesi maalesef ki bizi 36 lira seviyesindeki rakama doğru da götürebilir. Bu hedef maalesef ki dolar kurunda mevcut. Fakat burada gene Fed'in yapacağı atraksiyonlar da önemli olacak. Şubat ayı ile birlikte Fed faiz artışlarına devam edecek mi? Yoksa Fed tarafında burada faiz artışlarında aşağı yönlü hareketler göreceğiz mi? Burada dolar endeksi tarafına baktığımız zaman Fed'in faiz artışlarına devam edeceği yönündeki bir görüntü mevcut. Bunda dolar endeksine baktığımız zaman 103 puanın üzerinde dolar endeksinin daha aktif bir şekilde hareket edeceği görülmekte. Şubat ayı içerisinde Fed'in alacağı karar çok önemli olacak. Burada Powell'ın yapacağı açıklamalar da gene önemli olacak. Enflasyon odaklı Fed'in faiz artışlarına devam edip etmeyeceği gene önemli olacak. Fakat burada bir konu var. Bu da ABD'nin özellikle hükümetinin paraya olan ihtiyacı. Burada her ne kadar da Fed faiz artışlarına devam etse de tabi biliyorsunuz oradaki gelen veriler çok önemli. Veriler her ne kadar da olumlu gözükse de faiz artışlarıyla birlikte ben verilerin bu kadar düzgün çıkmasını pek de doğru bulmuyorum. Yani burada verilerle oynandığı yönünde bende kanaatler maalesef ki oluşmuş durumda. Fed'in faiz artırımlarına devam etmesi özellikle 2023 ilk çeyreğinden sonra mümkün benim tarafımdan mümkün gözükmemekte. Çünkü hükümet kanadının da harcamaları arttırmak istediği fakat para sıkılaştırması politikası yürüten ABD'nin de şu an itibariyle buna sıcak bakmadığı görülmekte. Tabii hükümetin yapacağı baskılar doğrultusunda Fed'in ve Powell'ın son açıklamalarıyla da zaten faiz artışlarını yavaşlatacağı yönündeki bilgiler de mevcuttu. Bir sonraki videomuzda altınla ilgili bu görüşleri gene sizlerle birlikte paylaşacağım. O yüzden bizde her ne kadar da cari açık kaynaklı ve deprem yüklerinden kaynaklı olaraktan dolar kurunda yukarı yönlü hareketin
devam etmesi benim kanaatimce yukarı yönlü olacaktır. Düşüncem devam ediyor. Dolar endeksi de tekrardan aşağı yönlü hareketlerini globalde özellikle devam ettirecek. ABD tarafının da enflasyonla mücadelesinde başarısız olacağı yönündeki düşüncelerim de hala da geçerliliğini korumakta. Tabii ekonomi dinamikleri sürekli değişebilir. Bu değişen dinamikler doğrultusunda sizlerle tekrardan yayınlar yapacağız ve kapanış seviyelerine göre de takip ettiğimiz liste doğrultusunda bunları burada sizlerle birlikte yorumlamaya çalışacağız sevgili dostlarım. Evet, ben tekrardan 6 Şubat büyük depremde hayatını kaybeden sevgili canlarımız için tekrardan Allah'tan rahmet dileyerek, geride kalan yakınlarına da sabırlar dileyerek burada yayınımızı sonlandırmak istiyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın sevgili dostlarım.